Hi mga darlings! So, part 2 na ni siya mag-challenge og emoji challenge. O, sige. Mikay. Mikay. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Ano yun, darling? Saluto. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Sika. You know that I love chicken nuggets. Ako kuhaan kay literal na 2 a.m. matutulog. Ikaw. Thank you, Mama. You Tinuro know mo that na I yung love naughty. chicken nuggets. Sakto ba na? Demonyo. Baka nang violet. Thank you, Mama! Ano, kalain. Anak, ayaw, Mama. Thank you, Mama. Naka-smile siya. You know. Hindi. Hindi ko niyo Rabungsiyan ko. Manay. Go. Demonyo! Demonyo nga eh. Demonyo nga naka-smile. Sama akong nahu. Sali ba? Demonyo Ano na ka, oh? Batukura ka ba? demonyo naman kadaan niya. Istorya na lang na. Thank you, Mama! You know that I love chicken nuggets. Okay. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Ikaw at sige. Thank you, Mama. You know that I... Grabe na si Kuna. Hindi kayo makabawas. Thank you, Mama. You know that... Alo, literal yun ah. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets eh. Nga manamin. Ano na siya? Mura, manag na siya. Ano yun? Gani, mura gini siya. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Mama. Ayan. Natunglaw nga. Natunglaw nga. Oh, ayan. Smile. Smile. Parang smile bitang nahi. Basta yan. 0% na. Thank you, Mama. Thank you, Mama. Ayun po. Ate. Ayaw ba ba iya? Kay mo katawas iya. Kita na kawin siya. Mama. Ayun siya. Ayun siya. Disturbo? Disturbo? You know that I love chicken nuggets. Wala naman. Bala man na daling ano. Thank you, Mama. Thank you, Mama. Ayaw lagi pagkabaya ba? Ayaw. Magkikita ang ipon. Smile na nga, ano. Kana. Laila! Lain kasi insong to kay ano halata kayo dyan na. Nadawas na. Ang susunod. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets. Ikaw. Ganun so. Mas lami na nasusuka siya. Ayun, tago lagi ba? Thank
Thank you, Mama. You know that. Literal, guguin mo. Dali, tuloy. Thank you, Mama. You know that I love chicken nuggets.